tukizwe n'amaguru twapfuye iwe kubera ko yari amaze kuva mu muhanda kuyemo inka ndamubwira ati kizwa n'amaguru twapfuye mpindukiye mbona deja jewe ndi hafi kugwa mu gitero hepfo hari Tanganyika ruguru hari imisozi miremire hagati bafungiye inzira inka nazo zafunze yindi nsigara hagati ntako nari gicinya Amabuye bahita bamfata biboroheye cyane bamaze kumfata bakora gahunda barambwira ati turajana ibintu byose nawe tukwice nta kibazo banjyamisha mu muhanda batora amabuye yose menshi yaraho barayatera uko bari bashoboye barayatera menshi barayantera pe mubiri wose barayantera abandi bashoreye inka abandi birukanye mugenzi wanje iwe abasha gukomeza umuhanda wose arabasiga abaterera igikapo asa naho harimo amafaranga baje kugitora arabasiga bamaze kunteragura napfuye baravuga ati twamurangije reka tugende tukurikira inka ko nizo bari bafite kuja kurya nyine nkuko njewe ntabwo bari kundya umunsi wa rutaragera baba bansize nuko nuko bamaze kuntaho baragenda sinzi icyo mwasetse ko barategera nta kibazo asante wacaho yarantegereje yarazi ko baza kumubwira ko ndi umurambo aza kuwutora cyangwa bakamubwira ko banjananye n'inka mu ishamba aho yarahagaze mu mwanya mbona mugenzi wabo araje na moto numva nk'umuntu avuga ngo mu mutore atagwa aho ngaho aje kugwa imbere arantora ashira kuri moto arankomezanya ndavuga ati ni ukuvuga ngo anshiriye noneho baje kurangiza ubuzima aranjana mbona ngejeje aho mugenzi wanje ari muri centre maze kuhangeza aravuga ati uracahari ndumva mpari ariko nyine sinaza amenye uko ibintu bimeze hanyuma aramfata wa mumotari aravuga ngo nanje mbazi wo wacu nimba hari udufaranga ugifite ishuru y'umumotari agende wa mumotari aravuga ngo nanje niyo sadaka nguhaye nta kintu ushaka kukwishyuza umupolisi wari aho ngaho afata imyenda yiwe ya gisivile yari umuntu mugufi ntabwo twareshaga aranyambika ambwira n'amagambo ntabashije gutahura no kumva ariko ndibuka ko harimo amagambo meza arambwira ati nubwo iyi myenda mutaresha yambare uyishikane Uvira nuko ndagenda ndahagera mpageze baramvura ntibyakunda banjana i Bukavu bageze i Bukavu basanga nangiritse mu nda ko ndavira mu nda abaganga baravuga ngo reka bambage byari byose ndapfa ariko nabo reka bakora icyo bashoboye gukora barambaga bakuramwo urushingo sinzi nimba ari urushingo rwonyine bakuyemo kubera ko ntazi ko byagenze iryo niryo tangazo batanze bavuze ko bakuyemo urushingo rwonyine barukuramo baruheza abavandimwe baraho bawugasaniwe barabizi ngira ngo nibo baruhambye ubu njewe mpambyeho igice kimwe iyo ngeze ku makaburi inza mvuga ati hano hari party yanje imwe kandi murabona ko ndi muzima meze neza gusa nyine zanumva icaka cyinshi
ariko meze neza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Abana baririmbye neza ko sinazanye urukingo rw'urupfu, kandi sinzi umunsi, ariko sinzapfana icyaha cyo kutababarira. Atukuzwe Yesu. Ndabakunda abana benshi, bamwe muri bo ejo narabwiye ko mbarera mcukije umwe ntangiye wa kabiri umuvandimwe. Mwana nyita sogokuru, tate ukitoka unilete biscuit tate. Induraga ngamubwira ati ndayizana. Muwanje agatambuka akavuga ati nini uleta nini tate? Nazanye, ntarico nazanye dusangire. Mfite n'amafoto narababariye. Bwana Yesu asifiwe. Uwo wanjanye ni mwene wabo kuri moto. Dr. Wamvu yarambwiye ati ndakuvura, ndi mwene wabo kandi urakira nupfa nuko, ariko nje mfite umutima mwiza wo kukuvuga kira. Abo wita abanzi bawe bose siko kuri. Muri Bukavu sengera mu rusengero rwa Success. Nkomoka muri ibyo bice by'aho muri pasiteri yavuze mu karere ka Yugugu gafite amateka akomeye, ariko njewe nagiye yasimbuka n'ubu nibyo bimwe muri ibyo ngibyo ngiye kubabwira. Atukuzwe Yesu. Tumaranye iminsi 3 hano n'abavandimwe, basa no kuwa kane natangiye hano kuwa gatanu mu rusengero. Urumva nta magambo menshi twabwirije, turashima gusa. Uyu munsi wo gushima kuko temeye y'igiterane ibivuga gushima kumirimo. Rero naje mpagaze hano ngiye gushima Imana. Atukuzwe Yesu. Ndashima Imana, muratwihanganira twe dutuye ahantu hakonje cyane. Hano hantu habaye heza kubushuhe kubera ko twasusurutse, twumva indi hari shasha tutari tumenyereye y'ubushuhe bwinshi cyane, ariko nabyo ni byiza. Bwana Yesu asifiwe. Umunsi muzagera i Bukavu namwe muzasusuruka mwumvisha akabeho. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa gatanu twize ijambo ryitwa ngo ni umuhamagaro. Ariko ndeka mbanze nshimire abapastori ba hano. Nshimiye Pastor Gedeon na staff yose. Nari nzi ko tuzabana na Deni kuva kuwa gatanu. Numvaga ko nico giterane cya mbere mfashe iminsi 3 ikurikirana. Numvaga ko tuzabana n'umukozi w'Imana akagenda mfasha mu buryo bumwe n'ubundi. Imana mu ijuru rero yabikoze ikabacamo kugira ngo mudukundire biciye mu bavandimwe. Iriya miryango bahagurukije ni inshuti n'abavandimwe muri Kristo Yesu. Imana mu ijuru ibampera umugisha mwebwe mwese. Nashima Imana kandagiye ku butaka bw'u Burundi, mu babukandagiyeho ba mbere Lazaro yafunguwe, nanje ndashobora kuba mbabayemo kuri ico gitangaza. Tugira ikibazo hari iwacu Bukavu. Haba ibibazo byinshi by'uburyo butandukanye. Haza hakogwa ibintu byiza byinshi, hagasuraga kugwa n'ibintu byinshi bibi. Noneho abantu kubera ko ari mu isi bakabara cyane ibibi byahakorewe, ariko hazakorerwa n'ibyiza. Muri urwo rwego rero mwene data yafunguwe, twarabishimye, tugira icifuzo cyo gusengera imfungwa n'abandi basigaye. Twizeye ko Imana izabafungura kuko uburyo Lazaro yafunzwemo n'uburyo yafunguwemo n'abandi niko byagenze, nabo bazafungurwa. Reka rero nari mvuze ngo twaganiriye kwa gatanu ijambo ryitwa umuhamagaro, intambara z'umuhamagaro n'uburyo abakristo bazabahunga izo ntambara ko bazabigenza. Dusanga mu muhamagaro ni byiza cyane guhamagarwa, ariko habamwe intambara. Dusanga ko intambara ari bwo bwiza bw'umuhamagaro
kuko nizo zizaturemera ibyiza bija mu ijuru. Iyo udafite intambara rero mu muhamagaro uzirebe neza wicunguze umenye ko ugenda mu bushake bw'Imana. Ariko iyo ugwana intambara ukazitsinda nibwo uja mu ijuru. Rero dusanga umukristo iyo ahunze intambara abatsinzwe. Rero turabasabira guhangana n'intambara z'umuhamagaro kugeza munesheje, mutavuze ngo hano hararemereye cyane, reka niyorohereze nce ruhinga. Muzagume hamwe, nizo zizabasiga amavuta zibageze mu ijuru. Niko kunesha k'umukristo. Ejo kuwa gatandatu twavuze akamaro k'umukozi w'Imana, twifashisha Elisa n'uriya mugore w'umukirekazi wamufashije mu rugenzi yari arimo aja ku musozi, agira ikibazo cy'umwana, nta mwana yari afite, aza kumuronka, wa mwana arapfa, arongera kandi imbaraga z'umukozi w'Imana ziramuzura. Dusanga umubyeyi afite akamaro kanini ku mwana cyane. Atukuze. Dusanga umubyeyi afite akamaro kanini ku mwana cyane, kanini cyane. Turavuga ngo nitusubira kubona abantu tuzababwira ngo impamvu abana bacu b'abakobwa n'abahungu, abadamu bacu batagikunda ba nyirabukwe n'abakwe, wenda ngo bakunde ba nyirabukwe cyangwa ba nyina. Tusa nukuvuga ngo warashatswe usanga umugabo wawe adakunda nyina, wewe woshika ukamukunda. Ushitse ugasanga umugabo wawe ntakunda mama wiwe, wewe wo mukunda. Niyo mpamvu muri mu kuvuga ngo ba nyoko bukwe ba mama ngo baruze ngo reka tubirukane, nuko abagabo banyu badakunda ba nyina. Iyo rero baje kubakunda namwe muba mwarabakunze. Turabifuriza rero gukunda ba nyoko bukwe n'abahungu, gukunda ba nyina, kugira ngo abagore babo bazuze nabo babakunde. Mane dufashe. Ryo nitangazo ryo turakishijeho nta kibazo rirarangiye. Dusanga ubushobozi bw'Imana, imbaraga z'Imana. Dusanga none niryo twaganiriye mu gitondo, umugambi w'Imana ku buzima bw'umuntu. Dusanga iyo Imana ishaka kubikiza ibyawe, izisa naho igiye kubiharibisha. Iyo igiye kubikiza neza izibiri, izisa naho igiye kubirandura no kubirimbura. Umuntu wese uri hano wabona ko ibyiwe birimbutse bigiye kurangira, amenye neza ko ariho bikija kuzuka neza. Bwana Yesu asifiwe. Umuntu wese utekereza ko ibyiwe byarangiye, aho niho Imana iza yamihera ikabizutsa. Bwana Yesu asifiwe. 299 mbona umuntu araje arambwira ngo uzamakuru ngo wafashe diplome. Abacu bose bari ku mashuri nabo barazifata baramanuka, ibikoresho bari baraguze z'amashuri baza kubikoresha aho ngaho imuhira. No kuvuga ngo icyo gihe twari twaramenye Imana cyane, tuganira n'Imana itubwira amasezerano. Ubwo hageze muri iyo myaka twumva ko tugomba natwe gukora tukatera imbere. Tukabona amafaranga, turagerageza uburyo twakoragamo turayabona. Tumaze kuyabona dutangiye kumva ko twafatishije, turakomeza kugeza za 2019 hari hatangiye kubibazo. Muri 2020 nibwo namanutse nk'ibyari bisanzwe, ndamanuka hariya mu Bibogobogo, fata ibintu byari bihari ndabimanukana, ndazamukana territoire yose ya Fizi ndayihetsa ngiye gutangira yindi. Nuko purana Abagizi ba nabi. Atukuze. Purana Abagizi ba nabi baramfata, banambura ibintu zose, bamwe barabitwara, abandi bashira muhanda, bafata imyenda yose nayifite n'amafaranga n'amasakoshi n'ibiki. Uwacu twari kumwe ndamubwira tukizwe n'amaguru twapfuye, iwe kubera ko yari amaze kuva mu muhanda kuyemo inka, ndamubwira ati kizwa n'amaguru twapfuye. Mpindukiye mbona deja jewe ndi hafi kugwa mu gitero. Hepfo hari Tanganyika, ruguru hari imisozi miremire, hagati bafungiye inzira, inka nazo zafunze yindi, nsigara hagati, ntako nari Amabuye. Bahita bamfata biboroheye cyane. Bamaze kumfata
bakora gahunda barambwira ati turajana ibintu byose nawe tukwice nta kibazo. Banjyamisha mu muhanda batora amabuye yose menshi yari aho barayaterayo uko bari bashoboye barayatera menshi barayantera pe mubiri wose barayantera abandi bashoreye inka abandi birukanye mugenzi wanje iwe abasha gukomeza umuhanda wose arabasiga abaterera igikapo asa naho harimo amafaranga baje kugitora arabasiga bamaze kunteragura napfuye baravuga ati twamurangije reka tugende dukurikira inka ko nizo bari bafite kuja kurya nyine nkuko njyewe ntabwo bari kundya umunsi wa rutaragera baba bansize nuko nuko bamaze kuntaho baragenda sinzi icyo mwasetse ko barategera nta kibazo. Asante. Wacha we yarantegereje yarazi ko baza kumubwira ko ndi umurambo aza kuwutora cyangwa bakamubwira ko banjananye n'inka mu ishamba aho yarahagaze mu mwanya mbona mugenzi wabo araje na moto numva nk'umuntu avuga ngo mu mutore atagwa aho ngaho aje kugwa imbere arantora ashira kuri moto arankomezanya ndavuga ati nukuvuga ngo anshiriye nonaho baje kurangiza ubuzima aranjana mbona ngejeje aho mugenzi wanje ari muri centre maze kuhangeza aravuga ati uracahari ndumva mpari ariko nyine sinaza amenye uko ibintu bimeze hanyuma aramfata wa mumotari aravuga ngo nanje mbazi wo wacu nimba hari udufaranga ugifite ishuru y'umumotari agende wa mumotari aravuga ngo nanje niyo sadaka nguhaye nta kintu ushaka kukwishuza umupolisi wari aho ngaho afata imyenda yiwe ya gisivile yari umuntu mugufi ntabwo twareshaga aranyambika ambwira n'amagambo ntabashije gutahura no kumva ariko ndibuka ko harimo amagambo meza arambwira ati nubwo iyi myenda mutaresha yambare uyishikane Uvira nuko ndagenda ndahagera mpageze baramvura ntibyakunda banjana Bukavu bageze Bukavu basanga nangiritse mu nda ko ndavira mu nda abaganga baravuga ngo reka bambage byari byose ndapfa ariko nabo reka bakora icyo bashoboye gukora barambaga bakuramwo urushingo sinzi nimba urushingo rwonyine bakuyemo kubera ko ntazi ko byagenze iryo niyo tangazo batanze bavuze ko bakuyemo urushingo rwonyine barukuramo baruheza abavandimwe baraho bawugasaniwe barabizi ngira ngo nibo baruhambye ubu njewe mpambye w'igice kimwe iyo ngeze ku makaburi inza mvuga ati hano hari party yanje imwe kandi murabona ko ndi muzima meze neza gusa nyine nza numva icaka cyinshi ariko meze neza Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashimwe. Abana baririmbye neza nuko bamaze
kuhambaho igice kimwe buraca baravuga ngo ntabaho, buraca yapfuye, burira yapfuye, atakihari. Ariko nkomeza kubaho, ngenda mbaho kugeza none. Nkabaza Imana tese n'uyu munsi buraca. Imana ikambwira ati nta kibazo. Ko buri parti abiga ikiganga bazi ko buri rugingo ruba rufite akazi kare. Ariko Imana yayoboye fonction y'urushingo, sinzi ahantu yayishize nimba ari mu ijuru iba, niho izikorerwa iyo gahunda. Bwana Yesu asifiwe. Nikaho bahaye marayika umwana avuga ati uzoje mu mwanya w'urururi ya rushingo kugira ngo Ilunga azakomeze ankorere. Atakuze Yesu. Ndiga muri ico gihe mfata umwanya wo kwiga, nabanje kugira ikibazo cyo kwibaza ngo ese narabyakiriye, kuko iyo wagezaho upfa ubwenge busanzwe uzubukura mu mutwe. Gupfa no kwibagirwa ibyo usigaje, ibyo usize ukabyibagirwa. Noneho ngo nemere kubaho ko nabayeho, tangira gusubira kwinjiza ubuzima bwo kubaho, tangira kwiga kubaho d'abord. Nikoraho nkibaza ngo ese mbaho cyangwa narapfuye nza ndota. Nza gusanga nkibaho nibwo natangiye kwiga uburyo nzakora. Nibwo ku itariki 14 z'ukwezi kwa kabiri 2021 nibwo nabonye ino passage ivuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu ni Yudeya yose ni Samaria no kugeza kumpera y'isi. Bwana Yesu asifiwe. Ibi bintu bimaze kugera ku migabane myinshi. Kuba ndi hano nabwo nabavandimwe bambwiye ati gerageza nimba utogera iyo turi mu mahanga, aho hafi aho mu bihugu bikwegereye ugerageze turebe ko ubutumwa bwawe bwogera hano atari haki. Bwana Yesu asifiwe. Maze kwiga ibyo bintu, Bwana Yesu asifiwe, nizemo nahawe agakiza. Maze guhabwa agakiza mpabwa n'inshingano zo kukageza ku muntu utarakabona. Bwana Yesu asifiwe. Ubu hari umuntu wumva afite ikibazo cy'ingwara ariko yumva ko ingwara idafite ubushobozi bwo kugutwara, Imana itarabishaka, nta kibazo uzakira. Nimba Imana itarashaka ko ingwara igutwara, nta kibazo. Nubwo uhagararwaho n'abagizi ba nabi bose abutekereza bakaguhagarara hejuru, Imana itarabishaka ntushobora gupfa. Ndagutangariza yuko utenda gupfa Imana itarabishaka. Rero Imana yo mu ijuru impa ubwo bushizi bw'amanga bwo guhagarara kabwira abantu Imana, kayababwira ngo mwabavandimwe, mwa nshuti zanjye mwe, Imana niyigira ijambo rya nyuma ku buzima bw'umuntu. Kandi umukristo nta mwanzagira ku isi. Narababariye. Timwumva ko mukubisa amashibukeya, narababariye. Ko murareka kuyakubita ni mwebwe bafashe. Jewe narababariye. Atukuzu. Kibazo mfite nuko izo nzira zitarakunda ko tuzigeramo. Ariko nzagenda mbabwire ngo ni jewe wa wundi mwiciye hano kuri kanisa rya Sepaki. Nta muntu uri hano wabibonye, ni jewe wa wundi. Ariko Imana yaranzuye, kandi mwese ko mungana narababari. Uri mukwanga kubabarira uwo muvukana, kurumva ko uzobona imbaraga zo kubabarira umuturanyi, cyangwa uzobona imbaraga zo kubabarira uwo wita umwanzi. Imana tubabari. Ndabasaba gutangira kubabarira abavukanye kugira ngo muzahabwe imbaraga zo kubabarira abo mutavukana. Kandi uko sinazanye urukingo rw'urupfu, kandi sinzi umunsi, ariko sinzapfana icyaha cyo kutababarira.
Atukuze Yesu. Ndabakunda abana benshi bamwe muri bo ejo narabwiye ko mbarera mcukije umwe ntangiye wa kabiri umuvandimwe. Mwana nyita sogokuru tate ukitoka unilete biscuit tate induraga nkamubwira ati ndayizana muwanje agatambuka akavuga ati nini uleta nini tate nazanye ntarico nazanye dusangira mfite n'amafoto narababariye. Bwana Yesu asifiwe. Uwo wanjanye ni mwene wabo kuri moto Dr. Wamvu yarambwiye ati ndakuvura ndi mwene wabo kandi urakira nupfa nuko ariko nje mfite umutima mwiza wo kukuvugakira. Abo wita abanzi bawe bose si kokuri. Atukoze. Aburarira kwijoro wo utekereza ngo nabanzi bawe si kokuri. Kandi agakiza kawe karashobora kudaturuka muri bene wanyu kagaturuka mu butekereza ko mudahujije. Kandi muri bamwe muri mwebwe hari abafite ibyo bibazo bagize ibibazo ibyo bikomere. Ariko umuti wo gukira no kubabarira. Iyo mpaye mvuga bino bintu mba mpaye ntari kiraro kiva mu mutima wanje kikinjira mu mutima wawe kugira ngo nawe ukire. Imana itondagireho ize mu mutima wanje isohoke injire mu wawe dufatikanye guhimbaza Imana. Imana yagukijije biriya waciyemo ugomba guhaguruka tugafatikanya kwishima. Iyo mpfa simba mpagaze hano ariko iminsi nsigaje tuzabana n'abakozi b'Imana kwisi hose bamoko yose b'imvugo zose buturere twose b'imihana yose b'imvugo zose ma dialecte 450 muri ico gihugu turacari hariye. Bwana Yesu asifiwe. Titwohemukira abahadutuje abakibaho abatakibaho n'abakibaho abo ngabo nibo badutuje. Namwe turabifuriza gutekereza kubitekerezaho mukamenya yuko dufite inshingano. Abanyiri iki gihugu nibazavuga ngo abana bacu mugenda ariko ntimutuveho muzogenda ariko ntimukatuveho. Atukuze. Muzagende kandi ndabizi ko abantu benshi bifuza kugenda n'ukuri ni byiza muzagenda ariko ntimukatuveho. Atukuze. Nababwiye ko nababariye icya kabiri namenye nakunze abantu. Narakunze. Atukuze. Mwaba pasiteri muri hano nakunze abantu hatarimo gutandukanya abantu muri rusange. Nakunze abantu. Namenye ko abantu ari beza kandi abantu ari babi. Ariko Imana iremye umuntu yamuremye ari mwiza gusa. Ntabwo Imana yaremye umuntu ari mubi. Imana yaremye umuntu ari mwiza. Nza gutangazwa n'ijambo abantu bari mu kuvuga ngo abantu babaye babi kandi nabari abantu. None iyo wise ngo abantu babaye babi wewe uri iki? Wewe urinde. Abantu ntibabaye babi. Abantu ntibabaye babi. Abantu ntibabaye babi. Nimba abantu barabaye babi, babaye babi kuri kuki? Kuri wewe uri umuntu cyangwa wewe nturi umuntu. Nimba ushaka kumenya ko abantu ari beza uzabanze wibaze ngo ese njewe ndi mwiza ku bantu. Kuko nababwiye ngo imyaka 5 irashize mfite umwana muri yeya yishyuye $800 mba mu nzu. Umurundi uri hariya yarambwiye ngo ni inzu hano hijya ugiye bukevuye hano buri mwaka no kugura inzu. Senga Imana mfite ikibazo Imana irambwira ngo nkweguriye abantu. Ndabwira ati Imana mfite ikibazo none Imana irambwira ngo nkweguriye abantu. Uruwa abantu n'abantu nabawe. Nawe we uri hano. Aba bantu bose nabawe nawe uruwawe. Nubitahura abantu ntabwo ari babi. Nubwirwa amahirwe yo kubitahura abantu si babi.
Atukuze Yesu. Twafashe urwandiko n'umudamu twandikira ijuru turayibwira ati watugize gutya ariko dufite abana bagomba kwiga. Imana irabikunda. Atukuze Yesu. Haleluya. Bene data, nza gusoza ndabahamagarira gukunda abantu no kubabarira abantu tukifite ubugingo. Nitutababarira natwe ntituzababarira. Nitutababarira natwe ntituzababarira. Tuzababarirwa. Iminsi dusigaje ku isi niyo kwishimiramwo no kunezerwa kuko ni miki. Iminsi dusigaje ku isi niyo kunezerwamo no kwishima tunezererwa Imana kuko dusigaje iminsi miki. Umwana w'umuntu agira iminsi ibaze ingana n'icumweru ku isi. Kuwa mbere ni ukuvuka, kuwa kabiri ugacuka, kuwa gatatu ukiga, kuwa kane ugakora, kuwa gatanu ukabika, kuwa gatandatu ukagira ibyo wakoreye, ku cumweru ugasezera. Iminsi uko uyirangije abantu baragira bate? Basubiriremo naho ndangiriza. Umwana w'umuntu abariwe iminsi ingana n'icumweru ku isi. Kandi ubu twese turi mu classe ya lundi mardi kugeza dimanche. Ubu nyine turi mu masomo. Haruwara ngira ngo umuntu wese uri hano yaravutse. Suko bimeze? Umuntu wese uri hano usibye abana batoye bahetswe yaracutse. Siko bimeze? Umuntu uri hano yatangiye kwiga wo kwiga ishuri sanzwe cyangwa ukiga ubuzima busanzwe kuwarize. Siko bimeze? Kuriga histoire yawe na amashuri. Amateka yawe na amashuri. Muri gatatu Bwana Yesu asifiwe. Muri kane warabitse. Warakoze nako. Muri kane warakoze. Warakoze ukorera abana bawe, ukorera umugabo wawe, ukorera umugore, ukorera umuryango, ukorera igihugu, ukorera ubwoko, ukorera torero. Urakora. Kuwa kane. Kuwa gatanu urahunika. Urabika. Samedi, weekend urarya, uranezerwa, urahunika, uratangira uravuga ati hasigaye dimanche ku cumweru. Utubwire ati njewe gahunda zose ndazirangije. Imirimo yanje yose irankurikiye. Atukuze. Wewe uri hano ugeze muri kangahe? Umuntu wese y'iclasse muri classe mu ishuri umunsi agezemo. Umuntu wese y'iclasse mu munsi agezemo.